Koj kav tsij nrog kuv mus na. Yog zog muaj plhu tias koj tsis nrog kuv mus ntawm kuv lub os. Qhov no txoj kev nkag kiag mus ntawm ntug zos. Peb lub tsev me no xyov tsev dab tsi, tsev npua tsev qaib. Los ntawm no ces nej saib zoo os, saib kuv tsis paub tias nej nyob qhov twg lawm. Tam sim no qab los mus cov no zoo yog xyoob iab sub. Cov no xyoob iab xyoob dab tsi lauj. Txoj kev tsheb no ces los no cas ntxhab luaj. Thaum peb los twb tsis ntxhab, thaum peb mus twb tsis ntxhab mus no. No ces ib lub tsev, thawj lub tsev nyob qhov no, tsis paub tias thaum ub ncaj li cas lawm. Qhov no los qhov no, no ib lub tsev nyob no, muaj ib lub tsheb nyob ntawd thiab. Muaj laj kab muaj hav zoov. Thaum ub twb tsis muaj tej txoj qhov ntxhab npaum no, no kwj ha laub lug tog tog li no xwb. Thaum ub muaj xyoob muaj ntoo thaiv tas peb twb tsis pom. No zoo li no xwb. Qhov no, mus qhov no ces txoj kev no mus no. Ces muaj ib yig nyob ntawm no thiab. Yig ntawm no tsis paub tias xeem dab tsi thiab. Lawv rooj vag loj no yog muaj laus cav nkag hauv thiab. Pawg taws no loj heev, xyov mus txiav nws teb chaws twg los. Ntawm no muaj ib laus cav nyob hauv yim no, yus noog tib si. Ntawm no txoj kev mus qhov no tsis paub tias twg li lauj, kuv coj nej saib seb nej puas paub na. Thaj tsam no zoo li no. Qhov no es nws ntxhab ua luaj no es yuav ua cas lauj? Nim no xyoob hav ntoo zoo li no, xyoob iab, paub li xyov xyoob dab tsi li. Ib lub tsev, ib tsheb nyob qhov no thiab ib lub tsev nyob qhov no, kwj tob li tob li nrau kev, qas mos hav qas ub qas no cuag tsi. Mus qhov no rau tod ces ntxhab li ntxhab xwb, qhov no hauv ces ntxhab li ntxhab xwb, qhov nyuag tiaj ces me me no xwb. Tej no tshav zeb tshav tsua lawm xwb los yog. Tej no na tsis paub tias tus twg nyob qhov twg lauj, nim no nrhiav tsis tau li lawm. Kev luaj li no xwb, xyov tus twg nyob qhov twg. Nim no ces tsev kawg li no lawm, qhov pem roob nco mas yog nce mus lawm saum roob saud ntag. Tab sis tej no ntxhab npaum no, tej no na ntxhab laub lug no xwb, thaum peb nyob peb twb tsis paub tias muaj tej no ntxhab li no. Sab tid sab tid os, thaum ub zoo li hlob Tswv Xab lawv nyob thiab Pov thiab lawv nyob sab tim no. Nim no yeej tsis paub li os, tej qua tsev ntau li ntau. Qhov no los ntawm no lub zos ntawm no tsis paub tias thaum ub cas tsam ni tsa kev siab li siab no, thaum ub nyob li cas tej no na. Ua neeg no thiaj ib nyuag tiaj, qhov no ib nyuag tiaj. Ua nej xav pom nej los ua ntej tod ho. Txiv Cawv Thoj, cov ntawd tsis txaus siab no, cov ntawd tuaj txog ntawd lawm, lawv tsis txaus siab, lawv yuav kom pom lawv thiab. Lawv tib tshav tib nag lawm, lawv tsis txaus siab li. Pab no pab tuaj mus na. Tus no yog niam Tswv Phooj, tus no niam Ntxawm Tsav Ntxawg, tus no yog niam Vaj Tsheej. Tsav, tus tsheb ntawd yog Yeej Tswv Phooj lub tsheb, nkawd caij tuaj rau peb, tsav tuaj rau peb. Paub yog thaum ub cas tej no siab npaum no, cas nyob li cas muaj nrau taub npaum no. Tej no ceev li, kuv xav pom na, cov ua ntej na. Cov no ces, ces lub no thiaj muaj ib qhov tiaj zog no, lawv nrau ib qhov kev no. Ntawm no, yog txiv duaj ntawd thaum peb yeej yuav tshav pob yus lub ntawd xwb mas nej xav pom los? Thaum peb pov pob pov ntawd xwb li. Qhov nyuag tiaj ntawd me no tiag ntawd ob peb tsev nyuag ntawd xwb, ob peb tsev ntawd xwb. Nyob zoo me ntxhais. Nyob tom ntej tod sub. Ntawm no ces peb yawg Paj Kos nyob ntawm no, ua yawg Paj Kos no. Ho thaj tsam no ces muaj ib peb niam yij Ntxoov Vaj Thoj thiab nyob no. Zaj dab neeg no ntev dhau os. Nim no cov no nyob qhov no. Tam sim no ces qhov nyuag tiaj zog qhov no ces zoo thiaj muaj ob peb leeg tsev zoo no nyob no xwb. Tsis paub lub xyov thaum peb nyob qhov twg rau qhov twg li. Kuv nco mas muaj ib lub tiaj me me nyob thaj tsam ntawm no, qhov ntawm no ntag sub. Es zoo li tsis paub li, hlob Nyiaj Looj lawv nyob no, ntawm no ntshe zoo li Ntxoov Vaj los yog lawv nyob thaj tsam ntawm no. Tsev nyob puag nrad lawm. Peb puag nram no tab os. Nce thiab ho, thiab tsis muaj ces yuav tau mus ne. Tam sim no tsis xav nce os, kawg koj twb tsis kam nqis lus. Nplej ces tau mus puag nrad, lawv nyob tom xeev lawv tseem tuaj ua puag nrad thiab. Yim nrad noj tshoob thiab, neeg sib yuav heev. Lub tiaj no xwb tiag, lub tiaj kuv hais pov pob na. Peb tsob txiv duaj ntawd, lub tiaj ntawd ces luaj li ntawd xwb tiag, thaum ub mas ntsia mas loj li loj, nim no me li me. Lub no lub tiaj xwb tiag. Ua tsis txaj muag, pliag mus txog lawv kom koj mus noj nqaij haus cawv phij cuam thiab. Koj puas muaj nyiaj ua phij cuam? Ntawm no ces lub tiaj xwb no, lub tiaj luaj li no xwb, kuv tsis paub tias thaum ub ua cas pov pob ntaus tuj lub, tsuas tsis muaj nyuj sib nraus xwb tiag. Muaj thiab ho. Ev dej hauv kwj ha hauv xwb lauj, koj paub hos, hauv lub kwj ha hauv xwb. Cov qub, cov tshiab hos. Tim cov tshiab, cov qub thaum nyob me me ntawd xwb na, ntawm thaj tsam ntawm no, ntawm lub tsev dawb dawb thaj tsam no thiaj muab hlob Tswv Xab lawv, neb tus phauj dab tsi, Tswv Xab lawv nyob ntawd ne. Ces neb tus phauj Nom Tub lub tsev lub loj loj ntawd ntag lawv thiaj kho ntag. Koj cov neeg ntawd koj txhuam haj yam li. Lub loj loj ntawd. Lub Ntxoov Xeeb lawv ces nyob kiag pem, kab tias lub niag ntawd lub loj zog tom ntej tod xwb xwb mas. Txoj kev no tig rov qab los mus rau nram no, lub tiaj, tiaj tshav pob. Tiaj no es luaj li no xwb, thaum ub es ntsia niam luaj lub tiaj npas no, nim no twb tsis luaj peb lub qua tsev nyob tim Amelikas. Me tiag tiag. Kuv lub los nyob tim Amelikas tib tseem ze xam los txog tseem loj zog lub tiaj no thiab. Pab no pab tuaj mus lawm. Pab no mas lom zem, lom zem, kab tsib los noj, kab tsib los noj. Tseem tuaj mus xyuas vaj xyuas tsev xyuas ub xyuas no thiab. Ib pliag mus qhov no tod mam pib dua tshiab.